Habt ihr das gehört? Die Glocken haben geschlagen. Dieser verrückte Priester, der vom Armageddon predigt, hat es tatsächlich doch geschafft, mich tatsächlich unsympathisch ihm gegenüber zu machen. Mein lieber Gesangsverein, das muss man auch erstmal hinkriegen. Der steht auf meiner Liste noch was sicherlich. Der wird sicherlich ein bisschen mehr Dreck am Stecken haben, vor allem wegen seinem Kollegen. Aber gut. Schauen wir erstmal nach dem Poeten und nach dem anderen Kollegen. Excuse me, sir. Are you familiar with this part of town? Name's Clayton Darby, reporter. Sorry. Ich such mal. But perhaps you could help me since you're a journalist. My name is Jonathan Reed. Dr. Reed, the famous surgeon. I'll gladly help if I'm able, sir. Über eine geheime Apotheke. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. What do you know about it? Not much, I'm afraid. They are wary of strangers, and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? Eine Schwester ist in den Machenschaften verwickelt. Ist vertraulich. Ich interessiere mich für das Gesundheitswesen hier. I'm a doctor, Mr. Darby. I care about everything involving public health and this epidemic. Are you sure you're not just concerned about the repercussions that a scandal involving a certain Nurse Crane from the Pembroke Hospital would bring? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious. Never goes out. Doesn't seem to have any friends or family. Er geht nie aus? He never goes out. No. A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. He has no relatives at all? No. Except for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These days, you can usually find him behind the church. Okay, Ihre Untersuchung in London. Keine Zeitung berichtet über die Epidemie? Why are the newspapers keeping silent about the Spanish influenza? It's as though none of you care. There's a war going on. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. Das Problem ist, der Krieg ist der Grund für diese Krise. Ne? Ich kann hierbei mache ich mal so einen kleinen Einschub. The Spanish Influenza bei Extra Credits. Kann ich nur empfehlen. Extra History. Hat Spaß gemacht zu schauen. Ja. Es ist eine Schande. Das ist kriminell. Das ist nur logisch. Ja, logisch ist es. Also Schande ist es auch. Kriminell höchstwahrscheinlich nicht. Weil, nun ja, es ist so. Weil sie sind ein Institut, das sich selbst entscheiden kann, worüber sie berichten. Sie haben keine direkte gesetzliche Pflicht, darüber zu berichten. Das heißt, das ist nicht kriminell. Naja. Eine Schande ist es auf jeden Fall. It's a disgrace. People are left to die alone. No one is properly informed of the risks. These are bad times indeed. So much for the glorious British Empire. Jo. Was tun Sie nach Sonnenuntergang? Hier, keine Angst, nachts vor die Tür zu gehen? Have you any idea of the danger you face in these streets at night? I've had to run and hide more than once from frenzied mobs incensed by the fever. Do you think the flu is really responsible for this, Doctor? Es gibt eine radikale Erklärung. Mein Rationalismus wurde erschüttert. Es ist bloß eine Epidemie. Ja, es ist eine rationale Erklärung. That science is unable to explain the facts doesn't mean there is no rational explanation. I confess, I share your point of view, Doctor. What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to inform the country. Sie riskieren ihr Leben für die Wahrheit. Interessiert sie sich dafür das Volk? Das Volk dafür? Quite honorable of you. But is the public interested? Not at all, sir. And that's why I'm an independent journalist, hoping to sell some stories. Relativ. Ne?
So you risked your life to reveal the truth. I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. I want people to know them. Ja, ist aber wichtig, ob sie es wissen? Ist eine andere Frage, ne? Persönliche Fragen. Haben wir keine Hinweise für. Gut, dann... Goodbye, Mr. Darby. Farewell. Ich das erstmal so. Dann haben wir erstmal genug Infos für diesen Bereich. Wir wissen aber jetzt nun, finde den Briefkasten. Genau, den Brief. Da habe ich mir auch schon gedacht, da möchte ich mir mal angucken. Vielleicht hat er sich nur nicht getraut, ihn tatsächlich loszuschicken, ne? Aber dass der Journalist den Brief nicht aufgehoben hat, rein nur aus Neugier? So, wo ist der Briefkasten? Links von mir. Was ist das hier? Ne, das sind Blümchen. Blumenstrauß. Ein kleiner Blumenstrauß, ein Gutschein für eine kostenlose medizinische Untersuchung ist zwischen den Blumen versteckt. Aha. Interessant. Gucken wir nochmal. Wir haben jetzt gerade eine neue Person kennengelernt. Das ist jetzt nicht... Whitechapel, genau. Hier. Wir haben hier mittlerweile... Wo ist denn die Dame? Da, hier. Camilla. Wissen nicht besonders viel über sie. Camellia verteilt heimlich Gutscheine für eine Untersuchung bei Dorothy Cranes Apotheke. Die hängt mit Dorothy unter einer Decke. Da steht der nächste auch. Die quatschen wir doch mal gleich an. Good evening, miss. I'm Dr. Reed. I'd like to ask you a few questions. I know what you're thinking. A tall stranger who meets a girl in the street at night. It reeks of the penny dreadfuls. But I mean you no harm, truly. Ich weiß, dass du mich verstehst. I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? Well, so much information. You don't seem to need my medical attention for now. Melia, I know you work for Dorothy Crane. Please tell me about her secret dispensary. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. Well, indeed. Very well. Goodbye then. Schauen wir mal. Ja, überall diese Blumensträuße, ne? So, aber wo ist jetzt dieser fucking Briefkasten? Ist das der... Ne, das ist der Mülleimer. Yeah, Mülleimer! Schon wieder eine Feder! Die Dinger sind teuer, weißt du das? Gerade in die Zeit. Okay, rechts von mir sollte der irgendwo sein, der Briefkasten. It's locked. It's locked, alright. Okay. Da ist der Briefkasten, ich sehe ihn. Da haben wir es ja. Darius Petterscott Brief. Ich glaube, den nehme ich einfach mal mit, den lese ich mal vor. Meine lieben Kinder, es tut mir so leid, dass ihr einige Monate lang nichts von mir gehört habt. Die Lage in London war schwierig. Ich weiß, es klingt vielleicht egoistisch und töricht, wenn ihr meine Kinder noch in einem Land lebt, das vom Krieg heimgesucht wird. Aber auch hier in England tobt der Krieg. Ein Krieg gegen Armut und Ungerechtigkeit. Diesen Krieg will ich trotz meines fortgeschrittenen Alters führen. Deshalb schreibe ich euch heute. Ich werde nicht nach Rumänien zurückkehren. Das bedeutet, dass ich euch wahrscheinlich ich sehe euch wahrscheinlich nicht mehr wieder. So jetzt halt. Bevor ich sterbe. Seid nicht traurig, meine Lieben.
Ihr seid mittlerweile erwachsen und habt selbst Kinder. Ihr wisst, welche Opfer wir manchmal bringen müssen, um diese Welt zu einem besseren Ort zu machen. Und dies muss ich nun bringen, damit ich mich noch ein letztes Mal nützlich machen kann und nützlich fühlen kann. Ich wünsche euch ein langes und glückliches Leben. Gebt meinen Enkeln einen Kuss von mir und vergisst nicht, dass euer Vater euch auch weiterhin weit ab von der kalten Heimat liebt. Euer ewig liebender Vater. Oh. The content of Darius' letter to his children could give me more leverage to enter. Oh, den hat er nicht losgeschickt. Sowas wäre wichtig. Kameraden. Wichtig. Naja. Gut, jetzt müssen wir noch mit dem Poeten sprechen. Der dürfte hier eigentlich gleich passend um die Ecke sein. Cruisen wir mal hier vorbei, aber hier ist alles dicht. I cannot enter. Why? It's a spacebar. Oh, verdammt. Ach, nö. Ach, ist falsche Richtung. Okay, passt. Sehr gut. Muss ich nicht. Ich muss nicht kämpfen. Super. So, dann schauen wir mal. Geht's hier durch die Kirche? Nö. Kirche ist im wahrsten Sinne des Wortes crossed out. Ne? So. Kann ich hier irgendwo weiter? Nee. Sieht nicht danach aus. Wo versteckt sich der kleine Kerl? Okay, das ist ein wenig kontraproduktiv gewesen. Moment, da ging das Feuer hoch. Was war da? Eine Overview. Aber ich kann nirgendwo hin, ne? Napf. Wer bist denn du? Don't be shy, handsome. Ach nee. What can Christina do for you? I'm not looking for what you're selling. But I'd like to ask you a few questions, if I may. I'm a doctor. Dr. Reed. All right then, but be quick. Though I usually get paid when I open my mouth. Ja, ich will dir aber nichts geben, meine Gute. Do you need any assistance, Miss Popper? It depends on the price of your medicine. Ja, gib mir einfach mal. I'm shocked that you would think I am that sort of man. Forgive my suspicion. I'm so used to liars with good manners. Thank you, sir. Okay. Suche nach Schwester Dorothy Crane. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Anything you can tell me about her would be helpful. I don't know her, but I know her name is Dorothea Crăciunescu. She came from Romania like me and many others. You seem to respect her. Dorothea helps the sick people of Whitechapel. Everyone should respect that. Bis jetzt habe ich auch noch nichts Schlechtes über Dorothy herausgefunden, muss ich ehrlich sein. Clayton Darby claims he will expose the crisis in Whitechapel to all of London. Do you believe him? I believe Clayton's courage will erode with time, until he finally leaves Whitechapel to start another fight somewhere else. Warum so skeptisch? Sprechen Sie aus Erfahrung? Ja, sicher aus Are you Erfahrung. talking from experience? I've seen your type come here to get a good fuck in a cheap room or a dark alley before going back to their fancy houses in the West End. Why this skepticism? How can you speak about starvation if you've never been hungry? Or about poverty? Or anything else you have never suffered from? Christina, have you been examined? The epidemic is spreading fast in London, and you could be exposed. Or expose others. I don't like doctors or hospitals, but I don't like you asking questions. Aber du hast meine Medikamente gern genommen, ne? Was mit der Gesundheit ihrer Kunden? Ihre Karriere bringt viel Gesundheitsrisiken. Considering your line of work, I assure you it is only a matter of time before you have health issues. If it is going to happen, it will happen. Right now, I need money. That's what's important.
You can put your own life in danger, that's your decision. But what about your clients? If you're contaminated, you will put them in danger too. And you think that would worry me? If you knew the men I deal with, their health would not be what you'd worry about. Darüber kann ich leider nicht viel aussagen. So viele Männer in diesem Bezug treffe ich nicht. Erzählen Sie mir von sich. Tell me about yourself. Are you joking with me? People Ja. don't usually come to see me for conversation. I have no interest in your work. I am, however, curious as to what led you into this career. Short story. The war, exile, and England. This The Holy Three. is not especially welcoming. I've been refused many jobs because of where I am from. I had few options left. Ich verurteile Sie nicht, Ihre Entscheidung, Ihr Körper zu verkaufen. Versuchen Sie, Ihre Arbeit anders zu finden. Ja, ich verurteile Sie nicht. I always thought I was the master of my own fate. But now I know we don't always have control over our lives. I don't judge you. You know, this money is not only for me. I have good reasons to need this money quickly. But it is not your concern, Doctor. Gut. Bye, miss. Take care of yourself as best you can. Ja, sie sollte sauber bleiben. Das ist wichtig. Aber gut, sie scheint ja nicht krank zu sein. 2.500 EP. Das sehe ich auch gerade, das ein bisschen... Wir sollten bald wieder aufleveln. Gerade vor allem, wenn wir das nächste Mal fighten gehen. Schauen wir mal. Es kann sein, dass die Nacht ist. Wenn man vom Davy spricht. Komm her. Jetzt war es gerade so schön ruhig. Komm schon. So. Und warum bin ich gecapped? Kann mir das einer mal sagen? So. Nazi fix. So, dich nehme als nächstes. Und zack. Immer schön hydratiert bleiben, ne? Stay hydrated, my friend. Und zapfen. So. Komm schon. Ah, nee. Komm schon doch nicht beim ersten Date, mein Freund. Komm schon. Hier. Okay, dann weg halt mit dir. So, machen wir das einfach. So, erstmal wieder auflauen. Ich glaube, das lassen wir, weil wir können ja so... Ich glaube, wir heilen ja so langsam, wenn wir außerhalb des Kampfes sind. Ja, tun wir. Gut, passt. Kodin! Sehr schön. Wir brauchen Rohstoffe. So, irgendwo hier sollte ein Poet sein. Halte ich zwar für schlechte Gesellschaft, aber... Also nicht den Poeten, sondern die Viecher hier. Aber, ja, schauen wir mal. Da ist auf jeden Fall eine Lampe. Hallo! Wer sind Sie denn Sie? Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions. Please be my guest. Although I may not be the best informant regarding this part of town, my words speak about that which the eyes cannot see. Really? Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Richard Nethercott, at your service. Nethercott. Interessant. Erstmal fragen. Hast du medizinische Probleme? Do you need medical attention, sir? It may be wise to let you prescribe me something. I don't feel like I should. Was hast du denn? I understand your appetite for words and macabre beauty, sir. But you should be more careful. The nutrition of my mind is more important than my physical health. But I appreciate your concern, sir.
So, damit ist der zumindest schon mal wieder etwas besser von der Gesundheit. Er holt sich keinen Blutverlust, das ist sehr schön. Gesundheit sorgt für besseres Blut, für den Fall, dass er für den Arsch ist. Aber ich glaube nicht. Der ist mit der Dorothy Crane, der hängt mit der zusammen, der wird dann wahrscheinlich eher bessere Motive haben. Ja. Miss Crane. May I ask you a few questions about the district? Extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to help you, if I can. Es geht über Dorothy Crane, oder fragen wir erstmal nach dem beiden Mann. Tell me about an old man called Darius. Darius Petrescu? Yes, I know him. At first, I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. Interessant. I'm looking for Dorothy Crane, a nurse who lives in this vicinity. Dorothy Crane. Oh, I love the name. The Crane of Whitechapel. Sounds very mysterious. But, sorry, no, never heard of her. I don't believe you, my friend. Aber gut. Erzähl mir was über London. Wir quatschen alles durch. Are you aware that your life could be in danger in this part of town? But this is where I must be to feel the real beat of the city. I had to come, see it for myself, alone. Es ist riskant. Wer hilft Ihnen, wenn ihr in Gefahr geraten? If some misfortune came upon you, who would be here to help you? Well, you for a start, my dear doctor. Ja, okay, das ist ein Argument. I understand your need for solitude, but it's not safe around here. I don't care. I don't have many friends, Doctor, and my family despises me. May I ask what you're doing at this hour of night, sir? Do you live here? Not at all. I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are always preferable, if you ask me. Especially with strangers. Sie sich nicht der Epidemie aus? If you say so. But as a physician in a time of epidemic, I must caution you to avoid unnecessary exposure, sir. Thank you, Doctor. But we both know the seeker of truth has to go boldly where the weak dare not. But are you not afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, say the scriptures. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. Indeed. What are your thoughts on the terrible situation in this city? Terrible, you say? No. Of course, the death of so many innocents is a tragedy. But the scourge has not been all bad for the city. Oh, no, sir. What are you talking about? Do you remember London before the flu? Noisy, cacophonic, quiet nowhere to be found. And now, listen to this oddly peaceful silence. Oh. Ja. Wie soll man darauf antworten, ne? Er ist froh, dass ein Haufen Leute gestorben sind. Nur um ein bisschen Ruhe zu bekommen. Okay, also dafür kannst du auch aufs Land gehen. Eine ziemlich einzigartige Sichtweise. Ich sehe nur die fürchterliche Krankheit. Friedliche Stille? Wirklich? Na, friedlich ist die nicht. That's quite an unusual way to speak about the epidemic. And very inappropriate, I must say. Most people fail to understand my perspective. I don't blame them. But how could I call myself a poet if I veiled my feelings? Camilla ist ein Teil der Verschwörung, oder? Did you know the mute florist is a member of a secret society? No, I didn't. But I thank you for this information, sir. For it only enriches the mystery surrounding the precious camellia. Sind Sie nicht neugierig? Sie sind ein hoffnungsloser Romantiker. I fear you are a hopeless romantic, Mr. Nethercott. Guilty as charged, Dr. Reed. Indeed. Are you not curious? Is there not more you wish to know? That girl has not an ounce of malice in her. Whatever she may be hiding, it's certain to be for the benefit of most, if not all. Tell me, Mr. Nethercott,
Why seek inspiration in Whitechapel? The place is not beautiful per se, but how to explain it? Stirring and challenging. Denken Sie nicht, dass ein wenig morbid? Ah, morbide Jokes gehen immer. Können Sie mir ein Beispiel geben? Ja, ich möchte ein Beispiel haben. The struggle by gaslight, the barren smiles and the added hunger under the rain. If you say so. Such vibrant antagonism and vivid paradox, the stripped humanity raged across each street. Vivid, of course, yes. And what about the poignant distress? Oh yes, the poignant distress. You see what I mean, don't you? That's what I want to write about, and that's what Whitechapel is made of. Well, Do you not think it a little morbid? On the contrary, sir, Whitechapel is full of life, full of beauty. Just like my dear muse, the wonderful Camellia. What can you tell me about Camellia? Not much, and that's the beauty of it. She can't speak, you know. She's a locked mystery who exhales kindness and sweetness. okay, jemand hat eine Waifu. Oh. Oh, man. So viel zum Thema platonische Liebe, ne? Angst, die Wahrheit herauszufinden, kennen Sie sie nicht? Perhaps you're just afraid to find out the truth about your muse. One day, perhaps, I'll ask her to come with me. But will she still be my wild flower of Whitechapel if she moves uptown? And have you ever tried to learn more about her? Where she lives? How she survives? Whom she may know? Maybe I prefer she remains an enigma. Reality can be so dull, don't you think? Oh, ja. Guilty as charged, indeed. I'll leave you alone, sir. Darius is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. Guilty as charged. Ja. Gut, auf jeden Fall. Wir haben auf... Können wir eigentlich von der Seite aufmachen? Ja! Yeah! Und da ist auch seine Muße, ne? Quatschen wir mal die Muße an, um herauszufinden, was sie davon hält. Was er für eine Ehre hat. Dass sie ihn für Ehre hat. Wahrscheinlich ... Ja, herrlich. Tell me about Richard Nethercott. I understand he is quite fond of you, Camellia. Wusste ich's doch. Ja. Warum fragt er eigentlich noch? Warum stellt er eine Frage, die man nicht mit Ja und Nein beantworten kann? Also mit Nicken oder Kopfschütteln. Und erwartet ernsthaft eine Antwort. Das ist so geil. Oh, herrlich. Ah, Very well. Goodbye then. Ich glaube, mit diesem Konundrum verabschieden wir uns von diesem Part. Ich hoffe, es hat euch soweit gefallen und wir sehen uns im nächsten. Für die Gott. Oh, herrlich.